Mga kababayan, ako po si Neil Ray Garcia Llanes, human beatboxer from Davao City, a proud Davaoenyo, and I will support Mayor Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Change is coming. Duterte. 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 Let's go. Pagbabago, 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 pagbabago. I will stop corruption in government. We have to protect the children. I can tell you now that I will provide leadership. Change, change. Pagbabago, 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 pagbabago. Change is coming. Duterte.